Haimena je tingchua ma i, zai kelum, i Awang Riame ne nemai, ncheukeu hezie 22, tingkum 2026, hemamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. Manipur ge Nagame mina hangseruk, Konsakhul kelome je Kukime gu hênamkia sipaime ne deichen ribe lam ge, kelo ze pi hî sing ge kemat ra hangge, National Investigation Agency, NIA gu Director General dage samrau lu ze Naga Women's Union, NWU ne peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine aipaube tedeu ze, peize NIAme ne kemat ra hangge, Manipur gu government ne peipat kai ndi gau de lei, chipau luigum ze NIAme ne forensics benai DNA examination ze du, JNIMS reheuki kechaipum kai kanduibe bam Imphal ge tew de lei ze kacheu de lei, ai Nagame mina hangserukme chaibe tak ze chidisi ra hangge. Zaine NWUme ne ai Kukime gu hênamkia sipaime ne Nagame mina hangserukme je deichatbe lam gene Central Agency dage samrau lu ze peichang gaibe runne mak ze, chi Nagame mina hangserukme je deichatbe ge kakezaume je kelo ze nîm ra hangge du demand tew lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze Leilon Vaiphei kelo ge besuitewbepeu chief, zai chi Leilon Vaiphei kelo ge bamme hepuime mina hanghimreu peireime ze du, chi Nagame mina hangserukme je nîmtatbe mai ge kakezau lei ze kacheu de lei. Zai Leilon Vaiphei kelo gene State Police sipaime mina hangkatbe zi Thangzilian Vaiphei kacheubepeu du kakezau ku lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aime je nîm kam ra hangge demand tew lei ze kacheu lei. NWUme ne sa ze chipau mai Leilon Vaiphei kelo ge Nagame hepuime mina hangkereu ze dese chipau ruage mpeumi mina hangserukme je nîmtatbe mai ge ai police sipai mpeu kakezaube ze chi Nagame hepui mbau ne du ngau nchi chak lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Manipur ge heteu herei ne him ze bambe ting ge Manipur gu government ne 23 installment Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan scheme gu Manipur lui ge helu tatewme ngau ra hangge teleu lume mina 6806me hangge tettibe ncheukeu hezie 20 kamai ge Direct Benefit Transfer, DBT gene kecharangkâng 1.36 crore langpat kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Police, CRPF, Indian Army zai CRPF gu unit Cobra Commando sipaime ne hero lu ze operation ziemmename pebau me bam kankiebe bam ramme Leilon Vaiphei, Konsakhul, Kangpokpi District ge operation tew de lei ze kacheu de lei. Aipau hero lu ze operation tewbe hênamkia sipaime ram je peube ta ze tettibe kamai tingmui ge tewchu di kau ne kariâ tewchang ze larei lei ze kacheu lei. Zaine mansapaume ne sa ze chige security forces sipaime ne operation tewbe runne mak ze security forces sipaime benai Kukime gu hênamkia sipaime kage nzenai ntamai tingchu nchat deset pi hi ge gimi kakap lei ze du kacheu lei. Chirunne mak ze tingna nding nchat kena hi ge du kap lei ze kacheu de lei. Zai chigene KNFP Kukime gu hênamkia sipaime mina hangkatme chige gimi kakapbe gene chai di lei ze kacheu de lei. Chi Leilon Vaiphei Kukime kelo ge operation tewbe tedeu gene security forces sipaime nai Kukime gu hênamkia sipaime kage gimi kakapbe tedeu gene Kukime ne Kangpokpi District ge ze indefinite ban tew la lei ze du sa lei. Zaine Manipur ge Kukime gu hênamkia sipaime ne anui Naga Liangmaime mina hangserukme je deichat ndibe tedeu gene zai deichatbe runne mak ze Nagame je ngau hena ze pe si hingdie makbe ziemmena zai sie makbe tâ tew gai beibe ziegene milung ai lak ze Assam Dima Hasao District Laisong ge du candlelight vigil service ze bam de lei ze kacheu de lei. Laisong Youth Organisation benai leisiname studentsme ne aipau program bam ra hangge lat kai bei ze. Zai aipau program ge ze hezat ruagene besuitewme, elders kechîngme, zai henariame, zai leisinam ramme, zai mina gekieme hairiame ne du nchâ ze wang gai de lei ze kacheu de lei. Nggadime bau benai penui kibaume hangge du kakellumbi hi ze tei gai lei ze sa lei. Zai ai kakleube patbe dedeu ge melung gailakbe teilia, zai DC yibe, samram kanzeibe, suikat lungkat tewbe zai hezat leine kakge herua kansambe bam ra hangge du ku gai de lei ze kacheu de lei. Aipau program bambe ge ze chaidime peireige ngua kenui gaibe zai hengeu pei gaibe zai penui kibaume peireige milung gailakbe teilia ze aige wangka heruame leine ne zing ze rim mai de lei ze du kacheu de lei. Zaine kating, Manipur ge kakleube ting ge anui Naga zai Zeliangrongme ramme gari kakreime drivers chang ze bam leu zai ndu Kuki hezatme kibe bam ramme ge kedadau tebeitew nrui mak ra de lei. Mina hangkat Nagaland kau Kuki hezatme kibe bam Churachandpur District tat ra hangge gari kedibe truck kakreibe pam tew ze tatpatbe ge malom gene nguambia ze nripat kai de lei ze kacheu de lei. Assam Kesar Native People's Committee Manipur, NPCM gu convener ne sa ze chipaupeu Zize Luchiko zai pa ze Meluri under Phek District, Nagaland ge bam kau lei ze kacheu de lei. Gari kedibe truck kakreibe peu pam tew ze kerei helei ze Churachandpur District Kukime kibe bam tat ra hangge tatpatbe gene malom gene penui ne ngua ze nripat kai de lei ze kacheu lei. Zaine Kuki hezatme gu apex body, Kuki Inpi Manipur, KIM ne Indiaram gu governmentme dage, Indiaram gu government menai National Socialist Council of Nagalim, NSCN IM me kakge ceasefire agreement bam ze luton ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. KIM gu representativesme ne memorandum samrau lube Indiaram gu Prime Minister dage peichang gai ra hang Kangpokpi District gu Deputy Commissioner dage tettibe ncheukeu zie 19 mai peichang gai de lei ze kacheu de lei. Ai wangchangbe ze Kuki-Zo menai Naga hezatme kakge disi siabe pendu ze bambeibe ziegene lei ze kacheu lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tettibe kam mai ge state ge healthcare infrastructure benai medical education lam ge heranchi ze bam ra hanggene naka tatkeu ze bambe 11 ongoing medical college benai hospital gu project tedeu ge review tew gai kakdai de lei ze kacheu de lei Lok Sewa Bhavan Guwahati gene. Zaine Assam Nagaon ge District Administration ne pebam bam Nahatichong Mouza ge government gu kedei ge bam ramme ze kumthobe ta eviction drive ze tewdai gu lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zaine aipau bam pebam bam na ge eviction drive tew ra hangge kamkeu gai lube luigum ze, ziemmenam ramme lung ze zai penui ki kisangki tewchu dibe lam ramme ge ze Assam Minister Keshab Mahanta zai MLA Rupak Sarma zai district officialsme ne pi rua gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine Faridabad, Haryana ge mpeumi petingkum 33 kau machidui kahegeibe package tewpeu Frooti sak kai lu ze pe hangge siawang ze chai di de lei ze kacheu de lei. Policeme ne sa ze pa chaibe tedeu ze zai pa chaibe lam ze chî nsi medai lei ze kacheu de lei. Kagene postmortem report pa ne chî desi gu lei ze kacheu lei. Zaine Switzerland kedei gene US menai Iranme kakge hereitew nsau ra hang nguampau tat ze la lei ze kacheu de lei. US menai Iranme kakge desi sia nggi hege ngkai lak ze bambe petingbe ta hangge herei ze tew nsau ra hangge naka Switzerland kedei gene Iran menai USme kakge nguampau tat ze la lei ze kacheu de lei. Acheu leu du alia Israelme ne sa ze Israelme ne Lebanon kedei ge kanggibe ze sau mak ze nggi ndo tat ze bam gu lei ze du kacheu de lei ze sa lei. Zai United Kingdom, UK kedei gu government tei nsap ze bambepeu British Prime Minister Keir Starmer ze publicme mingau ge pe gu leadership ze ngau ncha ta di zai publicme mingau ge ze pa ne government tei nsap ze bambe ze kaukeu dibe ziegene namai ncheukeu hezie 22 hemamai ge pe tabam gene resign tew ndu de lei ze UK media ne sa lei. Zaine Manipur ge Kukime gu namkia sipaime ne Nagame mina hangserukme je deichen dibe dedeu ge MP Bimol Akoijam ne sa ze, aige government ne karia penui kau mak ze bam dina, government du kakzau de lei ze anui acheu ra di de lei ze kacheu de lei. Ai Nagame mina hangserukme je Kukime gu namkia sipaime ne deichen dibe dedeu ge close action lu ra hangge du pa ne rang gai de lei ze kacheu de lei. Aigene namai ncheukeu zie 22 tingkum 2026, hemamai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai ndim leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.